Dzień dobry. Dziś zajrzymy do zbiornika BMW 1150 GS Adventure, bo to jest dokładnie ten większy zbiornik. Przy okazji wymiany filtra paliwa. Zajrzymy też do wnętrza filtra paliwa i pokażemy, jak działa. Jeśli macie zbiornik pełny benzyny, pokażemy, jak w prosty, bezinwazyjny sposób pozbyć się go z jego wnętrza. Zajrzymy też pod tą skórkę, czyli Baxter, który nie był zdejmowany przynajmniej od 30 000 kilometrów. Zapraszam na warsztat. Zanim wymienimy filtr i pokażemy, jak zamontować zbiornik paliwa na motocyklu, dzięki czemu łatwo wydedukujecie, jak go zdjąć, podzielimy się doświadczeniem z długodystansowego używania pokrowca na zbiornik firmy Baxter, który mocowany jest mnóstwem pasków, naprawdę mnóstwem. Sprawdzimy, czy chroni lakier zbiornika, czy jest tylko oldschoolowym trikiem. Pewnie nie wszyscy o tym wiedzą, ale przez wnętrze zbiornika nieustannie płynie woda podczas deszczu. Zobaczycie na własne oczy, którędy. Za chwilę zdejmiemy pokrowiec ze zbiornika, który od 2 lat nie był zdejmowany. A jak mieliście okazję zobaczyć w naszych filmach, motocykl niekoniecznie był eksploatowany w idealnych warunkach i było wiele okazji, aby uszkodzić powłoki zbiornika. Przed założeniem pokrowca zbiornik został nawoskowany i zabezpieczony w niektórych miejscach folią ochronną. Ponieważ połączenie Baxter-zbiornik nie jest szczelne, zobaczymy, czy nie zostały wyrządzone z tego tytułu jakieś szkody. Wstępne oględziny nie zapowiadają niczego złego. Tędy na pewno dostaje się woda i piasek. Tutaj na folii ochronnej mamy ślady otarcia. Tutaj drugi ślad, ale pochodzi on najprawdopodobniej z tego gumowego połączenia. Więcej uszkodzeń nie znaleźliśmy. Pod pokrowiec dostają się jednak zanieczyszczenia, zwłaszcza jeśli podróżujemy poza asfaltem. Wyścielany jest wewnątrz miękką tkaniną, co dobrze się sprawdza. Kluczowe dla dobrego zabezpieczenia zbiornika jest solidne zamontowanie pokrowca, tak aby uniemożliwić jego ruchy. Więcej szkód nie znaleźliśmy. Czas na wymianę filtra. Nasz zbiornik jest w połowie wypełniony paliwem. Musimy się go pozbyć. Tutaj mamy zespół pompy paliwa i wskaźnika poziomu. Jak wiecie, w górnej części zbiornika paliwo może swobodnie przelewać się pomiędzy lewą a prawą stroną. A na dole znajduje się giętkie połączenie komór, tak aby paliwo mogło przepłynąć w miejsce, gdzie znajduje się nasz filtr i zespół pompy paliwa. Rozpoczniemy więc od spuszczenia paliwa ze zbiornika. Wykorzystamy do tego dłuższy odcinek węża łączącego komory zbiornika.
na końcu którego znajduje się szybkozłącze. Wystarczy nacisnąć tutaj, aby zawór się otworzył i popłynęło paliwo. Zrobimy sobie proste urządzenie, które ułatwi nam jednoczesne otwarcie zaworu i odbieranie benzyny. My wykorzystamy strzykawkę, ale może to być kawałek jakiejkolwiek rurki. Wciskamy, paliwo płynie. Puszczamy, zawór się zamyka. Proste. Kiedy benzyna spłynie z jednej komory, odwracamy zbiornik i przelewamy zawartość do komory, w której zamontowany jest nasz wężyk. Czyścimy zbiornik, zwracając szczególną uwagę na okolice zespołu pompy paliwa, który będziemy demontować. Dzięki temu unikniemy zanieczyszczenia jego wnętrza przy rozbiórce. Zespół pompy, gdzie znajduje się nasz filtr, przykręcony jest tylko 6 małymi nakrętkami na szpilkach. Zanim wszystko rozbierzemy, oznaczamy orientację, w jakiej zamontowana jest pokrywa. Ułatwi nam to później montaż. Przed wyjęciem całości luzujemy najpierw obejmy tych dwóch wężyków. Od gazowania zbiornika i odwodnienia. Obydwa wężyki pozostaną we wnętrzu zbiornika.
Więc tak wygląda zespół pompy paliwa. Tutaj mamy kabel zasilający. Paliwo płynie przez filtr wstępny, pompę paliwa, do filtra paliwa, na którym oznaczony jest kierunek przepływu. Dalej, giętkim przewodem paliwo tłoczone jest tędy do naszego silnika. Tym wężykiem powraca jego nadmiar i metalową rurką wpada do zbiornika. Producent oznaczył strzałką linię zasilającą silnik w paliwo. Więc to jest zasilanie, a to powrót paliwa z regulatora ciśnienia. Te dwa wężyki to odgazowanie zbiornika i odwodnienie wlewu. I nie ma znaczenia, gdzie który później podepniemy. Ich drugi koniec podpięty jest do wężyków z wnętrza zbiornika. To jest pływak wskaźnika poziomu paliwa w zbiorniku. Wykorzystuje do swojej pracy opornik suwakowy. Przy okazji sprawdzamy, czy ta blaszka dobrze przylega do toru opornika. Demontujemy filtr paliwa, zapamiętując jego kierunek przepływu. Zwracamy uwagę na giętkie gumowe połączenia, szukamy pęknięć i rozwarstwień, które mogą wymusić ich wymianę. Zamontujemy filtr tego producenta o takim oznaczeniu. Czy to dobry wybór? Sprawdzimy za parę minut. Nowe filtry na krótcu wyjściowym najczęściej zabezpieczone są kapturkiem chroniącym przed zanieczyszczeniem. Przestrzegamy przed zbyt mocnym zaciśnięciem metalowych obejm. Możemy w ten sposób uszkodzić gumowe wężyki.
To jest filtr wstępny. Samo przedmuchanie z reguły wystarcza, ale jeśli mamy chwilkę czasu, możemy go zdemontować. Jest umocowany na wcisk. Wewnątrz znajduje się sprężynka, która pomaga zachować jego kształt. Jak już tu jesteśmy, sprawdzamy połączenia kabli elektrycznych zasilających pompę paliwa. Zróbmy sobie małą przerwę i zajrzyjmy do wnętrza paliwa. Producentem tego filtra jest firma MAN, a tak wygląda wewnątrz. Zgodnie z oznaczeniem to jest strona, którędy paliwo opuszcza filtr. Tak jak pokazuje strzałka. Więc tędy paliwo wpływa, wypełnia całe wnętrze i przez wkład filtrujący dostaje się do krutca wylotowego. Od ilości tych zakładek zależy sprawność i pojemność filtra na zanieczyszczenia. To jest filtr taki, jaki zamontowaliśmy do naszego zbiornika. Wydają się identycznie zbudowane. Spróbujemy wydostać z nich wkłady filtrujące. Obydwa filtry wyglądają na identyczne i nie różnią się w widoczny sposób w swojej konstrukcji.
wkład po prawej wydaje się bardziej niechlujnie wykonany, ale mamy wrażenie, jakby produkowała je ta sama fabryka. Istotny może być materiał, jaki został użyty do ich produkcji oraz jego ilość. Pobieżne oględziny nie wykazują jednak istotnych różnic. Który lepszy? Ocencie sami. Zaraz po demontażu zlaliśmy paliwo z filtra, aby sprawdzić, czy znajdują się w nim zanieczyszczenia. Bo kolejne roczniki BMW zostały pozbawione tego elementu. Może nie miały już być tak pancerne. Po godzinie odstał się taki osad w naczyniu. Koniec przerwy. Montujemy pompę do zbiornika. Szczególną uwagę powinniśmy zwrócić na te dwa wężyki i trwałość ich połączenia. Ich pozycja jest zamienna i nie ma znaczenia, gdzie który zamontujemy. Ich pewne połączenie jest równie ważne jak tych z wysokim ciśnieniem. Jeśli popełnimy błąd w naszym paliwie, może pojawić się woda lub ze zbiornika będzie wyciekać paliwo. Najpierw wymieniamy ich obejmy na takie, które lepiej się spisują przy połączeniach węży o małych średnicach. Zewnętrzna średnica wężyków to 10 mm. Ta powierzchnia powinna być bardzo dokładnie wyczyszczona i najlepiej będzie, jeśli użyjemy nowej uszczelki. Obejmy i ich śruby powinniśmy ustawić w taki sposób, aby żaden ich element nie wchodził w światło otworu zbiornika. Pamiętacie?
to jest linia zasilająca z męską końcówką. Z żeńską mamy wężyk powrotny. Jeden z tych wężyków to odgazowanie zbiornika, a drugi to odwodnienie wlewu paliwa. To jest linia wyrównująca poziom paliwa pomiędzy jedną a drugą stroną zbiornika. Teraz pokażemy Wam, jak działa jedna z tych linii – odwodnienie. Pod korkiem wlewu znajduje się mały otworek zabezpieczający zbiornik przed zalaniem wodą, na przykład deszczową. Jak widzicie, przez wnętrze zbiornika cienkim gumowym wężykiem przepływa woda, która dostanie się pod korek wlewu. A domyślacie się, dlaczego otwór odpływowy pod korkiem jest po lewej stronie zbiornika? Tak, jest to dokładnie po tej stronie, co stopka boczna. Teraz pokażemy szybciutko, ale dokładnie, jak zamontować zbiornik, dzięki czemu będziecie wiedzieć, jak go zdemontować. Przy spinaniu szybkozłączy wężyków paliwowych, zasilania, powrotu i linii wyrównującej poziom w komorach natłuszczamy delikatnie ich uszczelki. Ułatwi to pracę i zabezpieczy przed przypadkowym uszkodzeniem cieniutkich o-ringów. My używamy smaru silikonowego. Zbliżamy się do końca filmu. Przy okazji wymiany filtra paliwa dowiedzieliście się, co kryje się pod Baxterem, co jest we wnętrzu filtra paliwa, jak działa poziomowskaz, którędy paliwo płynie do silnika i jak działa odwodnienie korka wlewowego. Teraz Wasz ruch. My zapraszamy na kolejne filmy, w których znajdzie się również BMW 1200 GS. Cześć!
Zbiornik